Whitmore, heibio I ddau. A Brwsesi. At Hawkins yn gweld rhediad a Brwsesi ac ergyd isal. Just heibio I Boston bella Dave Jones. Jack Wilson yn lledu honna I Rhys a Brwsesi. Mae McNamara yn ei gwrthwyo fo. Honna I mewn i'r cwrt Cosby, di oedd I taro llaw. Na, meddai'r dyfarnwr. Wel, Hwlffordd yn gweiddi am gic o'r smotyn. Nick Pratt y dyfarnwr yn anghytuno. Jack Wilson eisiau chymryd i'n sydyn ac yn derbyn hi'n ôl. Wilson yn croesi i'r canol, Rhys a Brwsesi! Yn ei gosod hi yng nghefn yr Rwyd. Oedd hi'n edrych mor hawdd yn y diwedd. A Brwsesi yn y lle iawn yn y cwrt Cosby. A'r croesiad gan Jack Wilson yn berffaith iddo fo. Gawn ni weld beth sy'n gan Aber i'w gynnig. Gawn ni weld beth sy'n gan Hwlffordd i'w gynnig. Wilson sy'n drwyddo. Wilson yn fler efo ergyd. Mae o isio cic o'r smotyn yn fan hyn. Yn deud bod o wedi cael ei faclu wrth daro'r ergyd na. Nick Pratt y dyfarnwr yn anghytuno. Mifa Notts sy'n cael ei faclu fan hyn gan Darlington. Mae'n gic rydd. Darlington wedi cael cerdyn melyn, dwi'n meddwl. Felly, mae chwaraewyr Hwlffordd yn gofyn pam nad ydy hwnna'n ail gerdyn melyn. A mae yna ail gerdyn melyn a cerdyn coch I Alex Darlington. Wilson I Williams. Whitmore ddim yn cam sefyll yn fan hyn. Whitmore yn gweld rhediad Tyrese Owen I lawr y dde. I'r canol, Rhys a Brwsesi, arbededd campus. Ergyd I mewn gan Dan Hawkins. A honna'n taro'r rwyd ochr. Eden McNamara yn codi honna I gyfeiriad Hawkins a Keem Hines yn penio honna. Ond mae disgyn I Kai Whitmore, os o ergyd yma'n hyn I Whitmore. Oes o am ergyd gan Kai Whitmore. O 5 llath ar 20. Mae honna'n hedfan I gornel ucha Rwyd. A Dave Jones yn y gol, bron ddim yn symud. A chewch chi'm llawer o golau gwell na hwnna y penwythnos yma. Mewn i'r cwrt Cosby efo Whitmore. Wilson ar ergyd. Arbediad da gan Dave Jones. Owen yn trio I rheoli hi. Harry John ar bas ymlaen yn chwilio am Kai Whitmore. Whitmore I mewn i'r cwrt Cosby. Whitmore dal yn mynd I hun. Whitmore yn canfod y gornel bella. Ail y prynhawn I Kai Whitmore. Trydydd I Hwlffordd. A mae'r triffwynt yn aros fan hyn ar ddôl y bont. We've been well below par, we're honest about that, and to find ourselves 3 points off 6th place, the way we've been playing, I'll take that at the minute because we need to get some momentum, we need to get some confidence, and most importantly we need some consistency, and 2 games unbeaten, that's the best we've gone this season so far, so we need to make that a lot more than 2 games. A bit naive in the errors we give away. 1-0, sending off, we had 2 chances edge of the box, one from Steph, then from Cardi. We scored one of them, but we started chasing the game and started going away from our game plan. We set the game plan out to frustrate. It worked really well, but even when we get 1-0 down, they need to stick to the game plan, and we deviated from that a couple of times.